Ya, kita akan membuat obat batuk tradisional. Yang kita gunakan saat ini adalah bambu tali. Pertama, ambil bagian bambu yang agak ke bawah seperti ini, lalu kita coas agak dalam ya. Kita gunakan daun bambunya untuk menadai airnya seperti ini. Nah, pasti akan keluar airnya, bisa dilihat. Nah, air ini bisa kita minum untuk mengobati batuk, terutama bagi anak kecil. Obat tradisional ini mujarab. Nah, tunggu sampai banyak. Jika tidak ingin menunggu lama, kita harus membuat bukan hanya 1, 2 atau 3, itu bisa ya. Kelihatan airnya banyak. Kalau ingin dapat lebih banyak itu harusnya sore hari. Semalaman pasti dapat banyak. Pagi-pagi itu bisa dapat 1 liter